Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin a wëllkomm bei der Episode Nummer 9. Sou, lescht Kéier si mer jo just virum Pokémon Center stoe bliwwen. Dat heescht, heele mer eis elo mol eng Kéier. Okay, kréie mer hei nach e bëssen Gebéckel erklären an nach Pokéball op hinnen. An hei kënne mer se och iwwerrëmpele vun hannen. Okay. Naja, da si mer hei am, am éischten Duerf esou gesinn. Äh, zoome mer mol eng Kéier e bësse méi no drun. Ok, hu mer hei esou eppes wéi e Labyrinth. Eng Bäckerei. Nach e Pokémon Center an en Arena. Ok. An Happers Bäckerei an Konservenkönig. Ok, maja. Dann kucke mer eis dat e bësse ronderëm. Ah, hei ass d'Labyrinth. Da komm mir kucken, ob mer direkt an d'Mëtt kommen. Hm, Okay, danke schön. Okay. Den Geheimbasis. An elo fänkt et och nach u mat reenen. Nee merci. Ah cool, de Männchen huet och cool Animatioun dass et reent, wéi wa mär zum Beispill géifen vum Reen fortlafen. Okay. Sou, komm mir gi mol eng Kéier eppes an Dréchene iessen. Okay. Dee bréngt eis dann ab elo ëmmer nei Rezepter bäi fir Bréidecher. Wat solle mer hei huelen? Sech ass näischt dovunner wat ech esou direkt géif benotzen oder selwer an der Equipe hätt. Dat heescht ass ok Bréitchen. Kucke mer mol eng Kéier wéi d'Wieder erëm hei baussen ass. Ah, et reent nach ëmmer. Mol kucken, wat soss nach fir Buttik do ass. Zoutaten. Okay. Gi mer hei nach kucken, wat hien unzebidden huet. Ah, voilà. Hate mer hei da scho mol eng Kéier de Curry. Mee wat hate mer? Okay, deen huet och esou direkt näischt, wat mir bréichten. Och net. Och net. Och net. Ok, net esou direkt näischt wat mir bréichten. Da géif ech einfach just soen, iesse mer Curry, einfach well et dobausse reent. Tiptop. En plus huet et elo dann och nach opgehalen mat reenen. Dat heescht mir kënne ganz gemittlech ronderëm trëppelen an d'Saachen besser bestaunen. Ech soll wierklech soen, si hunn sech hei wierklech e bësse Gedanke gemaach. Och déi ganze Statuere wéi der hei esou gesitt. Na, déi stinn virdrunner. Ok, naja. Da si mer en plus schonn direkt hei bei der Arena. Ah, ok, da kënnt elo eng kleng Videosequenz. Na, gi mer mol eran, kucke mer wat eis erwaart. Déi éischt Arena, déi mer hei dann an der neier Regioun maachen. Na, hatt waart jo scho richteg op eis. Ja. Okay. Cool Prüfung. Okay, dowéinst der vill Ach, soen ech mol einfach mol, well voilà, dat ass dann d'Stad vun de Kënschtler. Okay. Ok, an d'Arena-Prüfung ass net an der Arena selwer. Ok. Ongewinnt soen ech einfach mol eng Kéier esou. Oder villäit ass et jo och soss déi éischt Arena wou esou ass. Hei ass jo och esou eng Statue, wat steet hei driwwer? Och erëm Ernte. Hä? Wéi? Hei misst dach déi Persoun, ah ok, dat misst dann déi hei sinn, genau. Ok. Ass dann och eng Zäitvirgab ginn oder ee Sonnflora einfach soss, also Sonnflora soss ouni Zäit, dat heescht. Ah komm, gi mer alleguerten déi aner mol sichen. Ech weess, kléngt elo e bësse witzeg, mee wann ech déi Sonnflora gesinn, gesinn ech kee Sonnflora, mee u sech gesinn ech e Mauzi, dee sech als Sonnflora verkleet. Ech weess net ob der iech kënnt nach erënneren, mee déi al Pokémons-Episoden, do gouf et dann esou eng Episode wou et um Sonfloras gaangen ass. A wéi gesot, d'Mauzi hat sech do a Sonflora, ok déi lafen och fort. Waart ech ginn e bëssen hei duercherneen. Wéivill trëppele méi iwwerhaapt hannendrun? 4 Stéck. Ah ok, et muss een och géint d'Sonnflora kämpfen. Ok. Äh, kann een, nee, et kann een se net fänken. Ma dann einfach. Ah ok, schued. Hat geduet, dass dat mat engem Schlo gedoe wär. Ok, an dee kënnt hannert mer. Nach 5 Stéck dauert, da brénge mer déi 5 mol heihinner. Ah, awer net. Dat heescht. Ok, mir mussen hei mat 10 Stéck ronderëm trëppelen. Ech wollt u sech déi 5 schonn dohinner bréngen an nach aner 5 siche goen. Ups. Mee ech hunn awer nach ëmmer 6. Ah voilà, elo kommen se alleguerten erëm hannendrunner. Naja, sinn op der Bréck amgaangen ze schlofen. Ok, an ech kann och net op mäi Motorrad drop klammen. Äh, wie kommt ech der Bréck keiner? Okay, nach 3 Stéck. Nach zwee. Okay, nach een eenzegen. Hei dohannen. Ok, also dat war, ech muss soen, dat war eng relativ witzeg Arena-Prüfung an ech si mol richteg gespaant, wat déi aner alleguerten Arenaen ze bidden hunn. Ok, an elo wäerte mer dann kënnen géint den Arena-Leader kënnen kämpfen. Ok, Kolso ass net nëmmen de Kënschtler vun deene Figuren déi mer do gesinn hunn, mee awer och natierlech den Arena Leader vun hei. Maja, da sinn ech mol eng Kéier gespaant wat en drop huet. Okay, okay. Ah, schued, dat ass elo schonn déi drëtt Ronn, wou en weider schléift. An d'Lësch. Jo, op jiddefalls den éischten Orde geet zimlech séier, wann der e Feier-Pokémon hutt. An elo denkt der Iech, jo mee elo kënnt de Mogelbaum, do verléiers de. Jo, dat géif ee sech wierklech erwaarden. Mee elo kënnt eppes, wat dee Pokémon jo huet, an zwar déi Terrakristalliséierung. An do ass et jo folgendes, En hëlt jo den Typ vun der Terrakristallisatioun, dat heescht bei mär ass d'Feier, a vue que dass den Arenaleader jo hei d'Pflanz ass, huelen ech mol staark un, dass hien dat och wäert benotzen, an zwar als Pflanz. Wat u sech souguer witzeg ass, well Mogelbaum jo, wéi et den Numm scho seet, Hei, von der Mogelei zum Baum. Voilà, elo gëtt en zu engem richtege Bam dann. Voilà. Wéi gesot, an ech gräifen elo mat Feier un an deementspriechend ass dat sehr effektiv, obwuel en awer Gesteen ass. Mee dat ass elo d'Terrakristalliséierung an dat ass dat wat zielt. Ja voilà. Dat ass zum Beispill och nach en Nodeel dovunner. En huet jo nach ëmmer seng Stengattack. Wat huele mer hei? Komm mir huelen einfach hien. Elo beliewe mer eise Kroko hei erëm. Ah wierklech? Wisou? Net och einfach kéinten déi aner Attack maachen? Oh wierklech? Ah ech mengen dat gëtt wierklech e Schoss no hannen dat doten. Ech mengen ech hunn hei den Arenaleader e bëssen op déi liicht Schëller geholl well en e Kënschtler war. Ah, elo misst ech nach eng Attack maachen. Problem ass, hien ass zimlech séier. Vläit bréngt dat doten elo mol eppes. Ah, keng Chance. D'Initiative an alles, déi ass sou grouss, ech misst elo schonn iergendeen asetze mat Rückzugshieb. Ok, dauert. Wann ech net ieren hat Pikachu dat doten. Dat heescht sech dann Beleber. Genau, voilà, en huet jo Ruckzuckhieb, misst u sech duergoen. Villäit kéint ech nach eng eenzeg Attack maachen, mee ech gleewe kaum. Wéi gesot, hien huet jo all Kéiers bei deem Wegbereiter do steigt jo seng Initiativ, dat heescht en ass egal wéi méi séier am Ugrëff als mär. Dat eenzegt wat eben hëlleft, dat ass eben eng Attack. déi eben iwwert deem Effekt do steet, an dat ass dann eben, wéi gesot, de Rückzugtyp. Oh, oh, ganz schlecht. Oh, freck. Dat ass wierklech ganz schlecht. Ech mengen, dat ass déi éischt Kéier zënter Joeren, wou mer héchstwahrscheinlech den alleréischten Arena-Leader hei verléieren. Also sorry, ech si grad vu mer. Ech hunn dat doten e bëssen ze vill op déi liicht Schëller hei geholl. Na, keng Chance. Direkt tot. Oh, okay. Okay. Oh, dat war... Ei, dat war elo Chance 3000. Okay. Super. Jo, e kann zu Recht rose sinn. Also ech hätt u sech misste verléieren. Genau, avantgardistischer, jo ok, jo dann nenne mer dat einfach mol eng Kéier esou, e krasse Stil. Dat war wierklech elo, wow, ech hu fir ee Moment net mol eng Kéier méi dru gegleeft, dass dat. Na, war net wierklech perfekt, dat war einfach nëmme Chance. Eng Foto, ok. Also ech muss soen, hei an dësem Pokémon gi vill Fotoe gemaach. Ah cool, do gesäit den Arena-Orden. Jo, an Tatsaach, de Papa hat Recht, hien huet sech wierklech do un d'Arena-Orden orientéiert. Gesäit bal aus wéi den Orden vum Herrscher-Pokémon, dee mer do krut hunn. Ok, dat heescht Pokémon gehorche mir dann elo. An nach eng TM, dee Wegbereiter, deen eis sou vill Méi kascht huet. Ok. Do hätte mer dann eisen éischten Orden. Dat. Hallo? Ah, okay, voilà. Ah, a scho schellt den Telefon. Ween hu mer dann elo? Voll Erfolg. Ok, maja da gi mer mol eng Kéier lass. Wéi? Ok, jo, esou. Ok, maja d'Regie deelt eis mat, dass mer d'Zäit schonn iwwerstrapazéiert hunn. Dat heescht, voilà, no deem opräissende Sieg, dee mer elo hei haten, wéi der konnt gesinn, späichere mer dann eng Kéier of. An dann hoffentlech huet Äech dat Ganzt gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da bis d'nächst Kéier. Ade!